çocuklar? Ben hazırım. Vallahi ben de sopam elimde bekliyorum. Ben kazanacağım. Rüyanda görürsün. Öyle mi? Öyle. Şimdi ben size göstereceğim gününü. Şşt, çocuklar lütfen. Tamam, hazır mısınız? Hadi beraber slime yapalım. Beraberce, tamam mı? Tamam. Merhaba arkadaşlar, ben Şirine. Ben de Marmelat. Arkadaşlar, Şirine'yi tanıyorsunuz. Marmelat aramıza yeni katıldı. Hoş geldin Marmelat. Hoş bulduk. Bugün ikisiyle birlikte yağdan ve ojeden bu kutuda slime yapacağız. Videoya geçelim. İlk olarak kabımızı açalım da. Bakın eskidenki şeyimiz burada duruyor. Hemen yağımızı dökelim. Döküyorum arkadaşlar. Çok dikkatli olmalıyız. Tamam. Çok da dökmeyelim. Belki küçük olmaz, belki olur. Başlayalım. Evet. Şimdi bir renk geliyor. Dikkatli olun. Yapıyorum. Evet. Şimdi hemen ojemizi dökelim. Hangi renk geliyor acaba? Herkes heyecanlı mı? Hadi bakalım. Bu renk bence mükemmel olacak. İşte akıyor. Dikkatli olun. Çok riskli bir renk. Bakın akıyor. Hoppa. Kırmızı renk. Bu da bitmek üzere neredeyse zaten. Şöyle dökelim. Bolca. Parmağıma da geldi ya. Neyse. Slime yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bu kadar kırmızı renk yeter. Şimdi daha güzel bir renk geliyor. Hepinizin seveceği bir renk. Hadi bakalım. Bu da mı bitti yoksa arkadaşlar? Bu da akmıyor. Şöyle yapayım. Mavi simli oje. Bak bakalım. Hadi bakalım. Çok az kaldı. Bu kadar yeterli. Hadi bakalım. Şimdi bunu da ekleyelim. Bu da çok güzel bir renkli slime. Biraz da mor ekleyelim arkadaşlar. Harika olacak. Tamam. Şimdi karıştıralım. Bakın toparlanıyor. Bunu evde deneyebilirsiniz arkadaşlar. Hemen toparlanır. Bakın. Ojeler gitgide toparlanıyorlar. Hadi hemen karıştıralım. Hadi. Hızlı karıştırıyoruz. Ben biraz daha kırmızı ekledim. Hadi bakalım. Evet, yapmış olduğumuz slime ele yapışabilir çünkü yağlı yaptık. Şimdi gördüğünüz slime kesinlikle el yapımı, bakın. Ele yapışıyor diyorum çünkü biraz bekletmek lazım. Bakın. Şirinler, bu slime'e kaç puan veriyorsunuz? Ben 8. Ben de 7 veriyorum. Bayağı güzel bir slime değil mi? Biraz bekletilirse daha da güzel.